2022 ҫулта Чӑваш Енре ҫичӗ ҫӗнӗ культура ҫурчӗ ҫӗклеме 250 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ултӑ районта клубсем уҫӑлмалла. Ҫӗрпӳри культура аталанӑвӗн центрне ҫитес ҫул туса пӗтермелле. Яваплӑ министерство ӗҫ мӗнле пынине асӑрхасах тӑрать. Хальхинче тӗрӗслекенсен ушкӑнӗпе пӗрле пирӗн корреспондент Алиса Александрова та ҫула тухрӗ. Канаш тата Шупашкар районӗсене ҫитрӗҫ вӗсем. Канаш районӗнчи Юмансар ялӗнче Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 100 ҫын вырнаҫмалӑх икӗ хутлӑ кермен хӑпартаҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе тума 33 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫурта ҫӗклесе йӗркене кӗртмелле, сӗтел-пукан, сасӑ, ҫутӑ хатӗрӗсене туянмалла. Ҫак клуб ҫуртӗнче пирӗн пулать концерт ирттермелли зал пулать ӗнтӗ. Тата иккӗмӗш хутӗнче эпир тӑвасшӑн библиотека, ачасене валли кружоксем, занятисем ирттерме. Паян объектра 20 ытла ҫын тӑрӑшать, шалти ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Ҫывӑх вӑхӑтра линолеум сарӗҫ, плитка хурса алӑксем лартӗҫ. Культура ҫурчӗ ҫумӗнче котельнӑй туса ҫурта ӑшӑ ярӗҫ. Ҫав хушӑрах клуб таврашне тирпей-илем кӳрессипе те ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ эрнере 380 тӑваткал метр тротуар сарасшӑн, 625 тӑваткал метр асфальт хурса парковка тӑвасшӑн. Вӑхӑтпа ӗлкӗресшӗн ирпе саккӑртан пуҫласа каҫпа пиллӗк ҫуртченех ӗҫлетпӗр. Апат вӑхӑтӗнче пӗр декан илетпӗр. Тӑрӑшатпӑр. Ҫанталӑк те пӗр пӑсӑлать те, ну ничего. Йӗпенетпӗр, типӗнетпӗр. Услови пур, материал ҫитет. Палӑртнӑ пекех раштавӑн ҫирӗмӗшӗнче культура ҫурчӗ Юмансар халӑхне савӑнӑҫлӑ уява пуҫтарасса шанаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем те иртсе ҫӳренӗ май ӗҫ мӗнле пынине чарӑнсах сӑнаҫҫӗ. Халь, конечно, икӗ двухэтажный, конечно, вӑйлӑ проектпа туса хунӑ. Ну, ма килӗшет, конечно. Канаш тӑрӑхӗнче клуб ҫурчӗсене ҫулленех ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. 19-мӗш ҫулта эпир Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче сдавать тунӑ пулнӑ икӗ хутлӑ ҫурт. Ҫӗнӗ Шалтям ялӗнче, Хучел ялӗнче, халӗ вара Юмансар. Тата пирӗн тӗллевсем пур. Пирӗн Туруново ялӗнче ыйтаҫҫӗ. Анаткас ялӗнче, Шукасси ялӗнче ыйтаҫҫӗ. Пирӗн унта клубсем питӗ кивелнӗ. Ҫавӑнпа та эпир унта халь проектсем хатӗрлетпӗр Шуркасси ялӗпеле. Ытти ҫак Туруново ялӗсене эпир пӑхса тухасшӑн тепӗр енпеле, урӑх программӑпала. Шупашкар районӗнчи Салапайкассинче те ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хӑпартаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле хакӗ 47 миллион тенкӗ яхӑн. Клуба раштав вӗҫӗнче хута ямалла. Анчах хальлӗхе вӗҫӗ-хӗрри те курӑнмасть. Контрактра палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтересси иккӗлентерет. Йывӑрлӑхсем только ҫук шкул пирки. Урӑхла нимле йывӑрлӑх та ҫук пирӗн. Ну, расходне вӑхӑтра килеҫҫӗ, заказать тусассӑн, материал мӗнле калама ҫитетӗп тӗвес. Кирпич та пӗтӗмпе пур. Республика Правительстви Шупашкар районне клуб тума укҫапа туллин тивӗҫтернӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсен халӑха ялти культура вучахне ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнӗрен ялкӑштарма пуҫлама шантарнине пурнӑҫласси ҫеҫ юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.